أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Zom zina, zina nyɛla buzɔrigu, zina ni bala maa. O yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Zina ni bala maa, zina ni tooi wurim tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. Nyin dee ku zomla zina. Nyama zina yɛla to ti zomya zina. Zina bi deera, ti zomya zina. Zina bi wumda, ti zomya zina. Zina nyɛla ŋmana lana. Ŋɔ dee paɣa nima nyin kama wula eh zaŋ paɣa nima n jɛfu zaŋ paɣa nima zina zina zaŋ paɣa nima zaŋ tima Bole bala. Wula, bole bala. Eh, fara, wula. Yelma, bole no. An zaŋ paɣa nima tima zina n fa. Ka la ka bi deeri bindiri sani. Eh, la ka bi deeri bindiri sani. Zaŋ bahi. Zaŋ bahi. De zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Jema pa, jema pa. Mba. Oh, that kind no. Eh, ane bo. Mba kumu tolu za. Amu to ko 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 ma. To zuŋɔ zaa amaa bi mi na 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 ʒɛn yɛli shee zuŋɔ ka n ba. A bihi yɛn zaŋli bindirigu zuɣu hali ni ni n kuli do bindirigu maa gba ni a pirigili deedee ti ti. A deemi n galisi n zaŋ ti yino. Zina mi na bi zabi bindirigu zuɣu m ba taa maa dimi ka ti mali dimi. Baa ŋɔ. Baa ŋɔ. Ma bi mi na ʒɛn yɛli zuŋɔ ka n ba na ʒɛn yɛli. Nyoyani. Zuŋɔ ka n ba na ʒɛn yɛli. N chaŋ ti yɛli ma, ni bi yɛli ma yi bɔhi ya yi niriba ayi ŋɔ maa, n chaŋ ti yɛli ma, m ma bɛ naan bahi mɔni yi ŋɔ dundɔŋ ni, ka bɛ yɛn bahi mɔni ban ti so ti di bindirigu yi ŋɔ. Ma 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 na tuɣilila bihi. N chaŋ ti yɛli ma. Man mi ni timdana a pila kaɣili ti so ka pi dɔɣi ti so zuŋɔ ka n ku baŋ. Zina. N chaŋ ti yɛli ma Zina. yaa yɛtɔɣa maa. Ka daa man wuha ni ŋuni m-bahiri yili ŋɔ mɔni saha shɛli kam bebo. A ma wuha lala. M ba ka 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 nyɛ bɛ mi daa yɛtɔɣa maa. Ma kum ni yiŋga ka zuŋɔ ka ma mi daa yɛtɔɣa maa. Hali ma daa yɛli ma ni yili ŋɔ ni yili ŋɔ Naawuni kɔŋko m-mi o ni di wahala shɛli m-me yili ŋɔ na tampuɣi gaŋgaŋ ni di ka yili ŋɔ dundɔŋ ni ni hali a simiti kpadaŋa di ka yili ŋɔ. Zom zina, zina nyɛla buzɔrigu, zina ni bala maa. O lee ʒiri pɔhim. Zina ni tooi wurim tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. N ni pun ŋubila o dini. Zaŋ chaŋ. Nyama zina maa bi saa o zuɣu ma dini n-chɛ ka o bɔri vuri ŋɔ. Nyama zina maa bi saari o zuɣu ma dini n-chɛ ka o jɛrigira. Bɛ piri bi fileera nyini n-di tu Naawuni zina hankali. Nyini n-di tu Naawuni N-chaŋ n-deeri too, n yi bi deeri too, di pa shɛli yɛtɔɣ shɛli din gari ŋɔ n yɛli shɛli ŋɔ maa ni yina n ni tooi gbaai ma duri. Ti pa ni paɣ yoli n daa dan shikuru ni beni ka Naawuni na chɛ ka dahimbu na ka o zuɣu ni, ka n yi niŋ yɛtɔɣ shɛli kam ka a zaŋ yɛli bia maa ni nyini n-niŋ. Tinzuɣu Farhan zuɣu ka bɛ yi paai maa too maa ni din kpalim din lahi yina kpalim deemi too ni yuri o mi yaha a wum ni yɛla maa eh din biɛla n bala. M ba naa Sam, ka bɔ zuɣu ka nyin lee ti ʒiri ŋɔ n-ku dɔɣi bihi ayi? Munira. Dɔɣi bihi ayi ka bɛ zaa mali dalima. Zom zina, zina nyɛla bɛ zɔrigu, zina ni bala maa. O yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Zina ni bala maa, zina ni tooi wurim tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. Nyin dee ku zomla Zom zina, nyama zina yɛla to ti zomya zina. Zina bi deera, ti zomya zina. Zina bi wumda, ti zomya zina. Zina nyɛla ŋmana lana. Nyama zina maa bi saa o zuɣu, ma dini n-chɛ ka o bɔri vuri ŋɔ. Nyama zina maa bi saari o zuɣu, ma dini n-chɛ ka o jɛrigira. Bɛ piri bi fileera. Antiri. Sisa ka wula. Eh? So. So. Anam di bɔra ŋɔ, miri bɔri ni ti ti a ni sani. Nam ni gariti maa ka liha na bin kɔŋ la chani. N ku yuli la zaa. Ka a ku kana ti maachi a gba a mi mi ninsal ŋun ŋuna a suhu yi yu binshɛɣu di tu ni a yɛli n bɛ a suhu so ni ku garita n na ʒi n di so fa ŋɔri ka yili dini kula yino ka a yuli Zina. Zina. Hey, wow. Ka sahi. Zina. So gbaga ka. Awuna. Amma ndi ndi bɔri ni chaŋ ka ti nyɛ saha ka mina ka ti di fiila pam. Awumi. Eh? Eh? Mi gba yila nyaa shɛɣu na fa bawa yɛm. Awumi. Eh? Ka daa yi nyɛ saha ni to ka ka ti di. Zina ku nyama nyama ningbun koba zaa lu ku chɔɣisimi a mina na bi kpi amaa zuŋɔ dabisa n ku foolimi zaŋ ta n ku foolimi mini fooli shɛm maa di tu ni n yɛla din be n suhu ni di ku tu ni n yoogi n suhu maa ka a nya amiya eh To a ba mini a ma na beni, bɛ zaa beni. Ti ni yi taba yaa kamani zaawuni polo bee yuŋ ŋɔ ni ka ka ti yi taba. Saha din ka a nya kamani zaawuni polo yuŋ ŋɔ ka ni tooi zaŋ a chaŋ ti ni tooi zaŋ a chaŋ n gba yuli m-booni Rashid. Rashid, yeah. Zaŋ ti ma ka n nyu. Zaŋ ti ma ka n nyu. N daa pun nyula koko. Mina yi daa di na pahi. Zuŋɔ ma ma koko maa di naɣisi pam. Nga yi daa di na pahi. Koko naɣisi hɔ. Koko maa naɣisi pam. Wala bala. Koko ka koko ka koko yɛn di shɛm. Eh, nyama. Mama ni ʒima. Mma. Mma. N nyula koko ka zina ka ti kpa koko maa ŋmani. N nyula nyumi maa ka maa gaa ni. O yɛn nyumi a niŋdi ka ti shɛm maa a yi niŋ taai maŋ tiŋa ma yɛn zaŋ mi ŋuna ta. Maa n diri maa ŋun di ti. Ma pun nyula o dini. O bi nyu. Ŋɔ maa ka yi daa yɛn nyu. Ka n na bi nyu. Ʒina. Farhan. Zina zaŋ koko. Zina zaŋ koko ti ba. Zina zaŋ koko ti ba. Zina koko. Zina koko. Baba. O yɛn kama je. Ay, baba ni. Ba sa ya. Koko ya o nyu. Baba ni. Baba ni Farhan. Baba ni kan ji koko ma ta ka. Zina. Mba zina ba. Zima mama yela zima. Zima mama ni. Ka zina abu nyu koko ma. Ma zima ka ni. Kabla zuŋɔ din to no nyu ka yina ti kpuɣili kai ni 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 zuŋɔ koko ma nyaɣisi pam. Ba ta ŋɔ a ni ka koko maa ti naɣisi a nyabu. Ka ka ti yɛn nyu koko a ka a pun nyu li mi di o ne ni gani gani ta. Kala di ma di bi nyaɣisa. Yɛn chiki di Ka koko ma ba. Zaŋ ba. Ai zaŋ to ko pa nyu. N ku zaŋ to o. N ku zaŋ to o. N ma to n suhu do. Farhan. O to ko nyu. Jema. Ni nyua. N ni da da na zu nyu nyu koko maa. Nyua. Di ma nyaŋya pam. O nyu koko maa ba. N mi a nya a be tin shɛli. N mi a be tin shɛli puuni. Na zu ni mi a ti na n bɔhi ma. Ka wa nyua ya nyu ka Ya. Chɛ. Ka kpa ko to ni dini maa. Zom zina. Zina nyɛla binzɔrigu. Zina ni bala maa. Wai bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Ka yaɣa gbaai o chana. Ka di wuhira. Mba zina ba. Isma isma isma. Zina nyɛla ŋmana Farhan. Mba zina ba. Sisan kan wa. Zuŋɔ ni mi Zina. Baba Ma ni. ti ni chɛ ka o bɔri vuri ŋɔ. Baba ni. Nyama zina ma bi saari o zuɣu. Ma di ni chɛ ka o jɛrigira. Baba ni. Bipiri bi fileera. Baba ni. Nyini n-di tu Naawuni zina hankali. Wumin yɛ tɔɣa. Nyini n-di tu Naawuni din chira. A nya a yɛn yɛla mi. Nyini. A mini zina. A bi niŋ hankali. A ku nya kɔpiɛla yili ŋɔ. Kara mi o zaa ki yi yili ŋɔ. Ni bɔri ni zala ba jɛli taa m-bala. Nyini. Man dee ni yɛla chɛ m-bala. Din kuri bi din kuri yɛn yina zabiri ni ŋɔ. Mama ni. Nyini. Mba a wumdi o yɛltɔɣa. N wumdila o yɛltɔɣa. A bi wumdi yɛltɔɣa. M mina ni N wumdila zina yɛltɔɣa. Kuma. Wumin yɛltɔɣa. Chero. Wumin yɛltɔɣa. Nyini. A bi miligi nimaani. A bi miligi nimaani. Ka yɛli. Ŋuni. Dini ka a tum birigi dunia, ti mini Naawuni dahama beni. Gafara. Gafara. An tiri ma. Na. Alaafee ma. Alaafee. Eh eh alaafee. Ma zina kan da bɔra. Zina. Eh Ba alaafee. alaafee ma. niŋ a la binshɛɣu ni maa? Aai, o bi niŋ ma binshɛɣu. O bi tum ma taali shɛli. Lala ka ti suhiri o, yɛlimi yɛlimaŋli. Bɔ o niŋ a? M ma Naawuni deei n suhigu. N suhiri o. Alaafee ka m bɔr o maa. Lala? Ɛɛn, Naawuni zuɣu alaafee ka m bɔr o, ka yɛtɔɣa shɛli. Alaafee n-kuli tahi ma. Ɛɛn. Ni kana yili ŋɔ pahi la naba ayi n-bala. Alaafee n daa pun kana dimbala maa ka bi ka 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 zuɣu ka n lahi kpuɣi na tiŋ ŋɔ. Gaafara Isra. N suhu saɣimya pam. Oi haba oi keta. Amaraba. N gonya oi bawa. Antiri ba. Na na. Ti daba yi Na ŋɔ bɛ la. Alaafee. Alaafee bɛ. Alaafee. To na dawaniya. Na. Ya zimi ti ya zuɣu la. N kana n kana ti puhiya. Aba. Ami o. Ba daa ti bi yɛli nachimbi so kpɛna kpɛ ti bɔhi zina yɛla. Gaafara n bia yisima. Oi. O kpɛmina ti bɔhi ma suhu ya saɣim ya. Yim maa bɛ la. Alaafee. Ba alaafee bɛ. Alaafee. Awo kamina ti yɛ ti da alaafee. Kamina ti nyɛ da. Kana ka ti bɔhi paɣa maa yɛla kam ma ŋun na. N'o yɛri o. Naam. Ma ka ka tɔɣa shɛli n nyini o mali alikauli. Alikauli. Kuli yili o zina. Zina. Ka a mini o mali alikauli. Lala. Alaafee ka tɔɣa. Ba bisimilah. Oi. Dawaya. Na. Biya. Gombe baba. Ya saha na kana kate. Kaya. Naam. Na nira ku yɛli ma. To nira kuli ŋa n daa yɛli ti yɛn kura n daa piili tɔɣisi. Oh. Mali bari shawara. Abba. Shawara ni to bi gba zaa ni lihiri zaŋ chaŋ di zuɣu. Okay. Amma o mi amal ni mohi. O n baba n di yɛlimaŋli ni nyɛ o ka n suhu gbaagu shɛm maa. Naam. Naawuni zuɣu n suhu yuui bipuɣingi maa. Naawuni biɛni. N di bi zaɣisi hali ka n di lɔri bila ŋɔ ka amiliya maa ŋun di lu. Wa. Naawuni gafara. To Naawuni biɛni. Ami Eh, ami. Naawuni N di di bi zaɣisi zalli. zaŋ chaŋ di lɔri bila maa n zaa ka amiliya maa di Abba. di lu. To Naawuni ni zalli Ami titi. ami ami. Eh, Naawuni ni zalli titi. Ami ami. Ka chɛ wai a tɔɣisi shɛm maa ni mohi biɛni. Wai ka sahi. To. N suhu gbaagu pam. Eh, n ŋahiba din suhuri a yuli. An yuli Abdurashid. Oh. Abdurashid. Yeli din ka a yina? N yila Nyashaɣu polo maa ka n yina. Afa Bawa yiŋa. Afa Bawa. Oh. Eh, ban daa yiɣisi. Ban daa ʒi wa maa. Eh, oh, yi kpɛrila n yiŋ baɣali yiŋ maa ni ka n tooi kani o sani. Oh. Di viɛla. Di viɛla. Din ku tahi mana maa. Ba din zuɣu yi gba kuli ni deei mi. A ku yɛli ŋuna aba. Aba. Mɔɣu ni garaaji ba. To Naawuni ni ti ka n tɛhi ma ŋun suhu na bi deei. O suhu na bi doya. O suhu na bi doya. O ʒi nyaa. Ba ni ka ti nyɛ daalaafee ŋɔ maa. An gafa. To bai na na barka na. To, na je su. Na na barka. Na sallah. Na na zalla titi. To ba lumra yesu. Na jesu. To burgun ma na sallah. Na mi ka Amin. Ya bi nyɛ taba man ni gbali ʒiya ŋɔ n su malila amiliya ma suhu. Wula? N suhu bi ne. N zuŋɔ ti ku kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ka n suhu gabindi. Shee o ti yimi. Dama zina ni bɛ shɛm ŋɔ maa wula ka niri lee yɛn niŋ balo? Shɛli Ka ti kpɛna ti yɛn na boro. Shɛli a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. Ma ŋuni n-nyɛ o sambani maa ni lala ka o suhu gooi ka o dol o kpɛna maa. Shɛli a ni yɛri shɛli maa. Ayi. Ayi, n ŋɔ yaa, chia, nyɛ bɛ mi Naawuni yiko. Naawuni ŋun tum tuma din yaɣi ŋɔ zuɣu, di bi saɣi ŋun tum a pirigili. Man di yɛn yɛli ti karili, dama vi je sola vi waɣila. N karili wula? N to ka zina ni bia chɛŋɔ a diɛhi suhu ni. O bi nyɛla paɣa maa, man ŋun maŋmaŋ nini bansi ni ka o nyɛ o ka bɔri o maa. Ti pala so n-gbaari o ni o tu o. Ŋuni n-nyɛ o? Ai man je zamba. Naa zuɣu man je pukparim. Zamba. Ka pa zamba ka a zaŋ doli ma. Pukparim yɛtɔɣa m-bɔŋɔ maa. O nyin duɣi ka gbi o. Di o. A je bia ŋɔ halli ti paai tariga ka bia ŋɔ daliri ti yɛn yi polo. O daali hɛɛra biɛɣu ti neegi ka a pɔti na a gbirili ni m-ba na sa. Chɛli ma ka man baŋ n zaashee Naawuni zuɣu. Wai man suhu paligiya pam. Man niŋgbuna n-nyɛ nyam ŋɔ. Nyama, amiliya maa yɛn lu. Chia! Naawuni kɔŋko n-nyɛ ni yɛn tum tuun shɛli amiliya ŋɔ ni. Nyama naɣ biɛɣu, kwashirawa, goonje, simpa, ka kpahi yili simpa wɔrigu ŋɔ daa chaɣ bi kana. Yaa naara, o bi yuli simpa yila, dindali ka o daa yɛn yili li polo ni ka sama zaa ha nya. Kam daa niŋ Naawuni zuɣu, a mi naɣibiɛɣu maa daa bɛn bɛni ti kpaɣi amiliya ma waani. A mi yɛn niŋla ŋ-ŋɔ, yɛn niŋla ŋ-ŋɔ, yɛn niŋla ŋ-ŋɔ, a lab shee dindali m-paai. A daa nya binshɛɣu ni yɛn niŋ. N daa n go waa hali n go waa n go waa n go waa n zo biɛɣu biɛɣu neeya wai wahi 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 a mi simpa naɣ biɛɣu goonje shee din dali paai kam daa niŋ kam daa niŋ Nyama, a sani maa yaa, zaŋ li ti ma. Zaŋ a sani maa ti ma. Dim suɣilo yaa zaŋ a sani maa ti ma, ma ti ka kawana. Ka niŋ. Wula zuɣu? Wula zuɣu? A di pun mila di yɛla. A bɔrila bia maa. A bɔrila bia maa zaɣ viɛlli. A bi bɔri o zaɣ viɛlli. Di zuɣu zaŋ laɣiri maa, di bi lahi tu ni a di o laɣiri yino. Dama a yi o. Wani se a zom maa na mini yihi kpalim kɔbigi taa. Zom so n ku lihi ka o nyɛ waʒibu maa. Man yɛla yɛm mini a yim mali yɛltɔɣa. Zom so n lihi ka o nyɛ waʒibu taa maa. Kam yɛla A yɛm na mini mini taa kpaliŋ pia. Mi ka a lahi bɔri zom O maa zuɣu na mini yihi kpaliŋ pia Yɛm taa. yɛla shɛm kam. Mi ka mina ka ti a mali yɛltɔɣa ka a yɛli a zom maa niŋ ŋɔ a zom maa niŋ ŋɔ chɛ ka zuŋɔ ka di zani a tariga. N yɛla ka a wum. Naa zaɣilihiri shee ni yɛn nyɛ ŋɔ di yɛltɔɣa m-bala. Naa mini tahili shɛli ka shee n-nyɛ li. Ah! N zaŋ ti so ka kabigi kaɣili ti so a zaŋ a bia leei kamɔna dunia ŋɔ baŋmi ni nyini yɛn ʒi o a zaŋ a bia leei kamɔna dunia ŋɔ nyini ka di yɛn wum zina Zina nyɛla binzɔrigu, zina ni bala maa, o yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Zina ni bala maa, zina ni tooi wurim tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. Nyin dee ku zomla zina. M ba naa Sam, ka bɔ zuɣu ka nyin lee ti ʒiri ŋɔ? Ti dɔɣi bihi ayi. N dɔɣi bihi ayi ka bɛ zaa mali dalima. Zina nyɛla jɛrigu jɛrigu ka Farhani nyɛ nintarim. M ba naa Sam ka a tum birigi dunia. Ti mi ni Naawuni dahama beni ka mashaka nyɛla dunia yɛla. Waɣim bɛ n-niŋ a. Waɣim bɛ n-niŋ a. A yi saɣi ku baŋ ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Eh? A yi saɣi ku baŋ ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Ma pun fa a yina ka ka yɛn ʒi a zuɣu yi ʒi ka a booni ma eh ma pun fa a yihi na ma fa a yihi na. A mini yɛltɔɣa yoli pam. A mini yɛltɔɣa yoli pam. A yɛltɔɣa yoli gahadala. Mani mimiya zaa yili ŋɔ shɛli ni a ni kɔŋko n-naɣ mili. Diraawa shii ni ku kanna yili ŋɔ nti tiri ya laɣiri. Di bi ŋmani zuɣu gba ka o kanna. O ni kanna maa, man chɛ zuɣu ŋɔ gba maa na di n-di laɣiri ka n ni di ni amaana shɛli yi lahi bihi ata shɛli bɛn diri ma amaana ŋɔ maa. Nyini ni a baaba maa ni a ma maa n di ma amaana shɛli maa daɣu n-chɛ a maa din yina yi nyee ni. N di mi ni dɔɣi ya pam ka ʒiya a naan ku booni n yuli gba. Zina, Kpaŋ a maŋ pam ka a bɔhim ma ŋun nyina. Binshɛɣu kam kuli bi zama ka sokam zaa ha ʒiya ka nyin zo m-bilifu ŋɔ maa, nyin zo n-nyi m-bilifu ŋɔ maa ka a gba yɛra a yɛtɔɣa ni dini. Zina, man ka a yɛri zom? Man ka a booni zom? Zina, a shiri ka alibarika. A shiri ka alibarika, Naawuni ni daa jɛrilim. A jɛrilim ka aliheri. Kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti bɔhi lala a dagɔrili maa ni o kanna yili ŋɔ mini kana yili ŋɔ paai maa. Ma na ʒin di o kobo. Nyini n-chani nahiri diri dagɔra liɣiri maa, lala ka m bɔri ni a baŋ maa. A ka abarika Zina, a ka abarika, a ka abarika Zina. Naa tooni naa nyaaŋa ŋɔ ka n ku ka abarika, ka a nimbihi dira ka di taɣitaɣi ka a bi nya ka bi nya a yɛla shɛli ŋɔ. Nyin ka abarika maa m-mali a. Wai! Zina, Zina n ʒini yili ŋɔ kumkum a zuɣu ka booni jɛri ʒilli ka n kum kumdi a zuɣu man ka a turi a. Zina, bɛ booni jɛri ʒilli gindi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka darita ginda. N ku nya ka o niŋ ni jɛri viɛlli ka n ʒi yili ŋɔ kuhira yɛn ti ma naan yiri ti ma nini ni yɛn zabi a zuɣu shɛm man ka a booni zom. Shia je jɛri yoli zaa. Shia je jɛri yoli zaa. A jɛri ni marichiri ka aliheri. Shia je jɛri yoli. Shia je jɛri yoli baa. Jɛrigu maa baa. Baa ŋɔ. Baa ŋɔ. Ka fura ka dagɔri tiri ŋun liɣiri tiri ŋun liɣiri. Limba sin yɛli n-ga. Yin ti dili shia je tibi yili ŋɔ m mini dili. Ka bɔna jɛri shɛli gindi ŋɔ ka n kumdi a zuɣu. Ka a ti mali ka a ti turi ma shia je zina. A yi ŋɔ zaa bɔna jɛri shɛli. Yi ŋɔ zaa bɔna jɛri shɛli. Ka tum birigi dunia. Ti mi ni Naawuni dama beni, dama shɛŋa nyɛla dunia yɛla. Woi, m ba naa sam. Shee daa n tuuri ŋɔ sanna, a mali yaa maa sanna. Zina nyɛla binzɔrigu. Shee ŋɔ. Zina ni bala maa. Alifa mini naa yɛla, alifa mini naa yɛla, shia ʒe ŋmari shiri pari niriba. O yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Zina ni bala maa, zina ni tooi tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. Yi dee ku zomla zina. Zaŋ dɔɣi ti ma. Kamina ka ti fa kamina. Kamina ka ti fa. Zina. Kamina. Kamina ka ti fa Zina. Kamina. Kamina ka ti fa. Kamina ka ti fa. Kamina. A na pa shii di. A na pa jɛri ni kamina ka ti fa. Kamina. Kamina. Kamina ka ti fa. Kamina ka ti fa kamina. A na pa jɛri sali. Kamina. Kamina. A na pa jɛri sali ni kamina ka ti fa. Bin kpiŋ ŋɔ kamina shee ba ŋɔ pa shee bila o ba ŋɔ pa shee bila ŋun kamina garina garina Zina chani ntuma naawuni. Ka ne bɔ ka kura. Zina chani ntuma naawuni. Munira, ni yɛn yɛli bi bɔla tuma maa pala shɛli. Dagbamba yɛli ni tɔɣisi zali n-nyɛ ninkahimbu. A ni tooi teei ni n daa ti yɛla nachimbili so daa kpɛna kpe, dindali maa ko n-daa beni ka daa kani ka puhi ma ka n saɣi. O ni daa n bamdi shɛm maa m mɔbisa hali ka ti bo zɔri alaafee ni o kpɛ maa na pala shɛli ni zina ka o di bɔra ka kpɛna ni o ti nya o bɛni ni zina ni yili ŋɔ ni ni yili ŋɔ zina n daa wum ni o yɛn bo o ti bɔri o ni o kpɛm na to ka yi tinzuŋ ŋɔ yi di bi niŋ daba shɛm ka o ti maa labina yaha n ti maa dee n puhi ma ka to diɛmma to Yɛlimaŋli mi din kana ti paai shɛm pumpɔŋɔ maa di niŋ vi ka n bola ni a beni ka n yɛli zina di ni nachimbili ŋun ni kpɛrina nti niŋdi ti shɛm dama o kuli kpɛna ka bi nya o ka yɛn yi o niŋ ti aliheri ka yi di saha ŋɔ baŋya ni ti mini o banim ni o manima ti saɣiya. Ka di zuɣu ka m bɔri ni yi yɛl o ka o mi li zali, ka gbahig omaŋa, ka taɣi biɛhigu ni lala biɛr shɛli o ni bi ŋɔ maa. Dama nachimbila maa yɛtɔɣa wuhi ti ni o bɔr o mi ni o niŋ o amiliya. O ku yɛn bomi ni o daa so daachi ka niŋ o amiliya. To yi mi mali bipuɣiŋga ka o ti bɛ ŋ-ŋɔ ka so bi kaar o. Ka ŋɔ maa ti kana, bɛ ŋun paai zaɣ titali m-bala. Amiliya. Ehe, to di zuɣu ka bɛ bɔri ni n yɛla. Ɛɛ, a lamlam chandi shɛli a ni chani la, ka a booli. Fɔŋ ŋɔ zaa nyɛ nyɔri a mi, a ni turi niriba ka bɛ tiri jilima shɛm. Ka m bɔri ni n yɛla ka a gbaagi a maŋa. Jɛrilijɛrili ŋɔ maa ka a chɛli ka doo maa yi polo bɔha. Zina. A yɛtɔɣa ka n tɔɣisa. Zina. Saha shɛli kam n yɛri a mi di booni o jɛrigu jɛrigu chɛ ka o jɛrigu jɛrigu bolibu niŋ ku nya a noli ni nyini n-nyɛ o jɛrigu jɛrigu man di wahala pam a bi nyɛ o jɛrigu jɛrigu man di wahala pam lihi bia ŋɔ ni niŋ wahala shɛli niŋ o ni. Ni ti chɛ o tia maa ka ka man. Wula ka a yɛn ʒiya tiri o jɛrigu jɛrigu yim nira yi kuli yɛn ti shila ni jɛrigu Ni ti chɛ o tia maa ka ka man tua. Dim suɣulo n jɛrigu n jɛ lala. N baɣa o yaa ni ni o ni nyɛ nachimbi shɛŋa paɣa paɣa n nyɛ o deeidei n bɔri maa paɣa n nyɛ o deeidei. Ʒilima ʒilima zina zina Ka ka doo ka doo doo bɔri o dochi. O bɔra. A nyɛ a nyɛ ba ka ŋɔya zina zina ŋɔya Na ansimo. nya Paɣa paɣa nya doo nya. paɣa nya ka o mi nyɛ doo Zina. ka ka nya Zina. Paɣa suɣulo aw mi. Ma ni mali binshɛɣu maa ni ka bi diɛmda. Ma ni mali binshɛɣu niŋ pahi yaa n ku bɔri n ni kamaa bɔn tura ni ka a bɛ hali ni ŋɔ niŋdi ŋɔ ka ka a ku chɛri zaa. A nyɛ bɛ o ka doo maa do so n-nyɛ o. Nyama ka o tom yi niriba na ninvuɣ maŋa ni. N daa puhi o yiŋa, o daa boli yili maa duli m-baŋya ni ninvuɣ maŋa ni ka o yina. Correct m-bala, simple as that. A nyɛ bɛ o, di zuɣu ka o be viɛnyɛliŋga. Good, good zaa ka o pili, o ni di rice ways m-bala. Yes. Ka o be viɛnyɛliŋga, ɛhɛ, a wumya o. Ka o be viɛnyɛliŋga, ɛhɛ, ka bia maa yi polo nti bɔhi ka a ni nya maa lɔri. Naawuni zali. A daa mi yɛn lɔbda m bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Yi ŋɔ zaa daa yɛn bela di puuni. A fanta soya, fanta soya n bɛ din ni, fanti ni litiri a mi o, a mi ba, ni sasanwayi, a mi ba, zaa bɛ industry maa maa puuni ka di chana. Di zuɣu a wumya ba o, ku bɛ Ti ni zaŋ ti ni bi jokira, ti ni ni bi sɔhira. Bɛ ku zami. Bɛ ku zami bɛ ku jɔhira. M ba Naasa, n suhu ni. A nya a ni booni bia maa jɛrigu maa, a yi bol o jɛrigu n suhu ni damgi o. Di suhu suhu Naawuni. A lahi yɛn bol o, yi kul bolimi o yuli. A ni yɛri ka di ŋmanila kaman jɛrilim maa n-daa kanila laɣiri chaŋ ti dali niŋ m puli ŋɔ ni duɣ o maa. A yɛrili n suhu damdimi. Man lihimi gba yɛn waai sani ka lala jɛrilim ŋɔ yina. Man yaɣa shɛm ŋɔ zaa man ti ni bi ka jɛrigu. Di zuɣu zihim a maŋa. O, a ni lee yu o, a ni yu Farhan gari o maa, bia ŋɔ bi so Farhan. O bi so Farhan. Lihimi ŋun ni ne n-ni tooi niŋ yɛlli kam ka a ni tooi tim o ka o niŋ a ni bɔri shɛm ti a. O bi so Farhan. To bɔhimi a suhu a ni tiri o suri shɛli maa. Bɔ n-lee wuhi ni Zina so Farhan? N ŋɔya, ti pirigimi ti taba. Din guhili m-bala, ti pirigimi. To a ni malila zɔri ka m mi mali jɛrigu m-paɣi a. Luɣili kam ka n yɛn tim o ka n tooi tim o. Amaa ka lee kɔŋ ni a tooi yɛl o ni o chɛli jɛrilim maa bee dama a yu o. Aa, ma dooni n-nyɛli ka a gba kuŋ ni a yɛli Farhan ni o neem a. Zom zina, zina nyɛla binzɔrigu, zina ni bala maa, o yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Nyini n-di tu Naawuni din chira domin Farhan nyɛla o Zina. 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 Zina, a doo yi kumdi zuɣu. A nyɛ kula ka ti shɛm maa. A ni chɛn ka bi ʒiɛ ŋɔ maa Zina. Oi la ilaha illallah. O ma ma n ka a daa ma duɣu n kuma bo. Zina luhuru luhuru bɔɣa luhuru An taɣa jinjɛm sai yɛn di ma wuntaŋ duɣu ŋɔ. N puna ka to ni yiɣi nina gaa. Oi la ilaha. Aba Zina. N ti sɔrɔ la nyɛla luri la n taali nyɛla din. Aba Zina. Zina ni niŋ ma shɛm ŋɔ maa. Lala m-bala. Di tuli bia niŋ o ba lala. Zina, wula ka n ku yɛla ka a wum shɛm maa? Eh? Abba, a shiri ku niŋ shɛm, a mi o shee ŋɔ yɛltɔɣa. A shiri ku niŋ o shɛm maa, ni ti zaŋ o kpe ya. Abba Zina. To gaafara, nyin taɣi n-taagi o zuɣu, nyin ti ŋari ŋɔ maa, nyin taɣi n-taagi o, n pula zaŋ ŋun ma ti siri o ni n-ti o. Zaŋ o ti siri o ni n-ti o. O ti siri o ni, zaŋ ni ti o. Ni doo ni lan tana ʒili ŋɔ, o ni ku bɔri ni n-ti ʒili ŋɔ ka ka ʒili ŋɔ maha. Doo ni ku naan tana ʒili ŋɔ, o ni ku ti ba zaɣ shɛli zaa ha. Bɛ nya ni o ku tooi deei ni ŋun zaŋ naɣili maa. Munira, ni a ti siri o ni n-zaŋ ti a. Ni a ti siri o ni, ni doo maa yi lan zaŋ laɣiri na, yin chɛ ka o zaŋ ti o sɔri lan deei li. M bɔri ni yili ŋɔ maha. Ka o chaŋ ti ʒini gbum. Ka daɣiri ni kom la. Yaɣiri ni kom, kahim baaji nima, kpahim baaji nima maa ka di ti. Kpahim maa nima kpɛhi. Diɣi maa ni kahim maa ata. Kahim, naa kahim o nɛma maa n-kpɛhi duu. A di mi ya kuɣili dina, a kuɣili zaɣ ŋaa maa mi. Ee, ka kpɛhi wai, sokam mi li, doli chaŋ kpa, doli kuli ŋuna, din bi kpa bee ka lala. Di zuɣu a mini baaji maa ni doli yina maa, yi bi lan doli kuli. Tɔ! Eh? Eh, kaman how? Bɔ n-nyɛ kaman how? Zom zina, zina nyɛla buzɔrigu. Sista a di diri maa. Vespa. No. Sista ti sura ti bara in brawasi. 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 Di pali sweet. Eh? Eh, ina yan bara brawasi. Why no? Siti bala an kam ne san. Abo. Siti. N fa kana kala lafiya. N mini jɛrigu jɛrigu nyama alaafee kala sa pahi abo. Sista, ni jara sina agbazo daja. Sista, na si ma zora bia anya ni dan ti zo pa zuru. An ba ma ni Wow! da. Ai da ti zo paɣa nyɛ ŋun hali ka naa ti kpabi o tingbani ni hali ti ni yili ŋɔ baagi o ku saɣi kpaɣi bala ti man biɛla shee a ka alaafee saɣa yɛla chɛma zaɣ n biɛla shee bee niŋa. Na zuɣu bi bi ba di lan jɛli ma la. Na zuɣu di lan jɛli ma jina kaman ti a ka a gɔn ʒiya gaali bahi maa so bi jɛli ma la. To yaa yi yili ŋɔ n saɣiri shili so ka maama ka ni biɛri n diri yaa yaɣa a ni chɛri ti dudu ŋɔ a bi yuli jɛgu jɛgu ku tooi kpɛna ti ni yili ŋɔ. A nya bi ka jɛgu jɛgu nyɛma n pun daa wula di ka fɛho ni n bɔŋɔ fɛ ka n ti nya zaɣ tankpaɣu daa daa ŋmaa n bi tira n yi daa ti zo paɣaba duri maa ashe ni n kpaŋa. Mani n kpaai vuri yɛn ti zoro mo ku tooi ku bɔra bɔɣu faŋ ŋɔ sokam mi a ni nyɛ shɛli ŋali. Ka nyɛ ka ka to bi bɔ baɣalo to chɛmi o kani ŋuni duu n ʒi n guli ŋuni n tabi ni n bɔri da ka bi ti fiɛbi ayibo yɛltɔɣa boni ka a ti chaŋ ti kpɛ nyɛ o chɛ ka n yɛri hali ka noli ka pali. Baba yi bɔhim baŋ bɛ ni maa n-zo ni m-bala. Fadila nima, Zipantiche nima, bɛ zaa maa ŋuna maa, maa mini ba diɛmdi. N ŋɔ yaa, jɛri viɛlli kpɛm yi yili ŋɔ. A ni ku be fɔŋ ŋɔ ni, zom Naawuni yiya bi galisi pam, ka nyin kul bi nya yili shɛli nyin ni yɛn kpi kpe, naa bɔrila a bɛrichi. Man ti zɔr o, ka a ti kpɛli ka naa bɔrila a bɛrichi. N tibiri bi kpɛma. N ku gabi nɛma ŋɔ maa. N gabi nɛma ŋɔ maa n tiligi tiligi chani kaman dee nir ni yi tiligi zukpakpaala n ka naa bɔri man fajima man fajima biɛli. Naa zuɣu a bi chaŋ yi din yɛn niŋ maa a ku bɔhiri. Circumnation ba ka din ka zaŋ a baaji ti a nandaŋ maa. Eh man malila shɛli ma ka jɛrigu jɛrigu nyɛ ma. I don't know true house n bala. Yɛn ŋɔ yaa yaa chami chami ka n kpari dundoli maa ka yi wula. Sister a bi jɛ wumda naa ti wuhi o dundoli ni. N ku tooi wuhi dundoli a daŋ nyɛ o yili ŋɔ ka a be to chami chama n jɛri zaŋ luɣi shɛɣu chama. Chama! Di sheeni maa wula ka bɔhi yaa chami wula shee tabiya ka ŋmana ni lan kpɛma lan kpɛma wula bɔhi n-dali ya niŋa bɔhi niŋa nima ku tiligi tiligi chani shɛm ka ka a naa bɔri n-dali ka yɛli ka a suɣilim noli gaɣili noli ni a yɛma doo maa ku bɔhi ya noli mani mani tiligi tiligi mani tiligi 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 mani tiligi tiligi nyini N buma ka a bihi piribi n-nyɛ mani. A ku tooi ku nya ma man bihi piriba. Zaŋ a yɛla chɛ ma, bɔɣa yɛn niŋ a, nyin ŋariŋ ŋɔ zaɣ jɛrim viɛlli. A jɛri Ka booni kaha kaha maa kaman yuli m-bala a piri bi nyama. Ka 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 ni ni a nya m-piri a zuɣu a ka nya yuŋa ni a ti chaŋ ti binshɛɣu kama zaa n saɣinda. N diri bee n saɣinda? Bɛ saɣindila bindirigu. O la ilaha illallah. A mi a mi jigaafa ŋɔ ni yina shɛli? Jigaafa ŋɔ a mi din yina shɛli? Liɣindi viɛnyɛliŋga liɣindi shinkaafa maa viɛla ka Dagamba m-bala ka kinkamba mi n-nali ka boliga mi m-bala shinkaafa ŋɔ maa ka bɛ n di yɛn di di yaa wuma a nya shinkaafa maa din ka bɛ booni sindiri rice maa sindiri rice braasi braasi Ŋuni n-da shinkaafa maa binshɛɣu ka o da sɛt na nti zaŋ zali ka daɣu ti lee nyin pun giligi shigabila n-zaŋ tam jiraafa maa. Nyama. Nyama. Ka so ka bindirigu maa tima kaman bia. Jiraafa ŋɔ. Jiraafa ŋɔ. A yɛn ŋugi jiraafa ŋɔ zuɣu a yɛn ŋugi jiraafa maa zuɣu a ni ni na ti duli m-bala a na ku tu. Ma bi bɔri ina bɔra mini nonsense yɛltɔɣa. Mani nyɛ ina bɔra. Look and see me this girl. Naawuni ni buɣa ti ma. Zom zina. Zina Look and see me this girl. Mawuna an nya zaɓi shɛli ŋɔ. Zina. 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 Ŋun daa da saɣigi maa n-ti ma, a ni pa ti pa piba pigindi ka waɣa m mina di namba. Pigindi ka waɣa din dani pa di na yɛn baŋ. Zina. M mina di namba. Zina. M mina di namba. Paran. Paran. Saha saha la m-bala. Three and a half m-bala. Three and a half m-bala. Wula. Zina. Zina. Fala. Wula ka n boona ka a chimma voli bala. No, o ku mali ti shinkaafa maa n ku dubila a daa amma n ma din ŋubira. A mi ŋuni? Bilaawa bilaawa shi ni ku n da shinkaafa shɛli n chi n ti zali maa. Paran. Paran. Wula. Bindirigu ka n niŋ na n ti dira. Ka zina yina n ti kpa bindirigu maa n kpaai bahi. M pa sarigi ʒiya ka o paai sarigi maa ka yi ni o da gɔri maa n-da n namda ka o pirigi gbubi ʒiya ka n yɛra ni o da gɔri. Zina. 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 Kana shinkafa maa ka n tuuri n naba ni. Ka baɣa baɣa na. N piri o baani. N piri o biɛli o baani. O baani o baɣa o baɣa o baɣa o baɣa pirigi o baɣa. Zina. Zina. Wa. Zina. Tutuma Naawuni yuwa. Naawuni yuwa kan kana nina. Naawuni yuli tima nina ka nina. La saba kaaba. M pina. M piriba. M piriba. Wula. Zina, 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 kan. Zina nyɛla a gba nyingɔ ma zina nyingɔ biɛla a pa fara. Alaafee ka n yina maa dee n yimina ni ti dee n suhi soli ka labi yiŋa domin n ni paana m bi wum nyaɣisim n paana m bi wum nyaɣisim biɛla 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 m bi wum nyaɣisim n kuli dɔɣi paai zuɣu ka di chɛ wula ka n yɛn kana nyini n-ti ma lahibali ni dabba yi polo ni bɛ bo ziina yoo. N yɛli, Tɔ! Zuɣu suŋ yɛtɔɣa m-bala. Dabba maa ni yi polo maa ni kana ti dɔni n-nya ti ni yɛn nya zuɣu suŋ maa shɛm. Bɛ bɔya n-yo saraachi ka n nya n zuɣu suŋ tariga ka labi n-ya. Tɔ! Ni sa kuli paana, sa paana ka zina billa yili ŋɔ zali ka guŋ la. Ka Zina kuli billa yili ŋɔ zali ka o nɛma ʒi ni o kulila do so ŋun laɣiri o maa la. Ka yɛli, Doo ni yaa bi bɔh a, di damli ka n wum ka kana maa, dama m biɛli yɛli ma ka a ni ti kpaɣi a baaji ʒi ni a kulila doo maa yiŋ maa. Lala ka bɛ kuna ni o bɛn saɣi yi zaŋ o mi lɛbi kawan kuma n-yaar o kurigakuriga n-tariti niriba, ka kpuɣi baaji ŋɔ ʒi ni o ŋmaligi a kai ka n kabina ti gooi ka o ku ʒi ma luhi tiŋ wurigili ka so nyɛ ma ni n gab o mi ni n-lo Naawuni ni bɔhi ma. N-zali Dagbamba mi ni jɛrigu ʒi jɛligu. Naɣila zukuɣili. Zina niŋsim shɛŋa o ni niŋdi maa yi sani ka di yi. Jɛrigu yi ti paai ŋɔ maa o bɔrila dɔɣu. Dɔɣu ka a kuli bu o ŋmaa ka o niŋgbuna bi. Ka n chɛ dina biɛrim shɛli din mali ma ka n yina maa n ʒi shee m-bɔŋɔ asiba ŋɔ. Ka n ʒiya ka zina yina n-ti gbaai gbaai sarigi ŋɔ maa m-paai li ka yi ni o da gɔri maa liɣiri ka n zaŋ da sarigi maa m mi o mi n gbaai n namda m pirigi m mi o mi ka jɛrigu ni mi n-ŋɔ jɛrigu ni mi n-ŋɔ to di zuɣu n zali ni labi. Ni labi. N suɣilo, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zaa hal ti naai ka fo maa pala shɛli. Maa pun yɛli ni di yina ti zaa ka so nira. Bia ŋɔ ni mali hal ti paai paari shɛli n-tumdi tuun shɛŋa o ni tumdi ŋɔ zaa ŋɔ maa zaa pala shɛli Munira kɔbili ni. Hal man tooi ni jɛrili maa Munira n-tooi li. Dama bɔzuɣu ka n yɛli lala? Munira bi saɣiri bia ŋɔ zuɣu ka bia ŋɔ ku tum din bi niŋ ka a yina ni a ti saɣis o, to yɛnanim ni yina ti gooya. Yɛnanima bɛn yina ti gooya. Naawuni yi saɣi tuuli kam, hal o tua pooi n-yi samban ni ti ti o n-lab kpɛna. Munira. Zuɣu binshɛɣu kam din kɔhiri ka be ŋɔ Munira kɔbili ni. Bia ti be ŋɔ maa, ti malila yin gbubi o shɛm ni yin saɣisiri o shɛm. Hali bia ŋɔ yi pirigi o zaɣim n-ku damdi ti gbambili ŋɔ ni ku ʒe shɛli ŋɔ, ka mina ku ʒiya ŋɔ, ka zina yina ka o su ti yɛn ni o nyam bindi ni, o ku yɛn pirigimi n-dabiya nyam bindi maa. Ka o maŋmaŋ mi ni binshɛɣu o ni niŋdi maa. Zaɣ biɛɣu m-bala, a mi ku tooi yɛli ni zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Din be ti yili ŋɔ m-bala. Jɛrigu ŋɔ ni mini m piriba ti mini ma wɔɔni ni wɔɔni bɔ n-nyɛ wɔɔni m piriba ti mini ma wɔɔni. N daa saɣisir o kpe Dagbaŋ ŋɔ n daa saɣisir o dundɔŋ ŋɔ na ka o ma ʒiya ka n ti lee yɛl o, Yi to nyini Din niŋ ka doo yi polo ni o bɔhi ŋɔ, a jɛrilim maa baligimi li. Oho! Shɛhira wumbu nira ni tuma tuun shɛli dundɔŋ ŋɔ ni. Bɔzuɣu ka n ku yɛn ni jɛrigu nyɛ zina? To zuɣu maa kul labimi ti fo ka pa nina yuuni. A ni labi ti fo ka pa nina, Dagbamba mi yɛn ni zuɣu ʒim di viɛri nyingoli. Lala n-nyɛli ŋuna, yɛlimaŋli n-nyɛli. Fajima, alaafee ka n bɔra ŋɔ, a gba a maa mi m ma ni lan ka m ba yiŋ ŋɔ ka yuun bihi m-bala, a gba ni mina ku m-pa be yili ŋɔ, din bala m baa mi gba goya ka che m mina niŋ yili ŋɔ, man mi n-ku yirina ka ʒira. A gba zom Naawuni yɛn yɛla la yɛlimaŋ, a mali jilima pam, a mali jilima pam, n gba yi yi sambani ka n gba mali a ŋmɛri ŋɔ. O, ma fajima maa o biɛli m-bɔŋɔ, fajima maa o biɛli m-bɔŋɔ. A gba ka n gba zaa suhu paligira kuɣusi n sista maa ni za zaashe shɛli maa, a ni ʒi n-yina kaman ka bɛ nya a chandi. Naawuni zuɣu di naɣ muɣisi ma. N na bi zo so dali maa ni a ni daa zaŋ kpɛna yili ŋɔ maa, n zo maa n suhu bi gbaag o, di lan chɛ ka o kpɛna yili ŋɔ. Nimmoo ka n yɛra maa, lala n zo maa ŋuna, a yi bɔri ni a wum ma nyaɣisim, o mini tizɔbihi n-nya a, n yɛn yɛla yɛlimaŋli ka a wum, a mi ku wum. Lala n zo maa, noo, n daa nyo di daa bi niŋ ma nyaɣisim, nimmoo daa bi fiili zaa. N daa zaŋ ŋuni kula n mi ŋun daa zaya dali maa ni. Ŋuna ŋun ka n yɛri maa. N diɛm Naawuni zuɣu ma mi boyfriend n bala o yɛn yimina ti bɔma gba. Brali o yuli Brali. Mo zom Naawuni zuɣu so la ŋun bɔŋɔ lana ka a yɛn zaŋ o kpɛhi na ti ta. Zali dali din ŋuna a bi mi dali nyɛ shɛli ka daa ni ku ti viɛli chani shɛm ka ku zaya ŋɔ maa ka ni ka yi dali ŋɔ maa ka daa n biɛri ka a tɛha. Wumma din mali ma tɛha ka lala niriba Fajima a yaa yaɣi lala niriba ŋɔ maa a mi a gbaagi mi a ni ʒiya ŋɔ so n-ko n-nya a yaŋ o laɣiri nim maa pun so a ni chani maa zaa bɛ zaa nini pala a zuɣu ka yɛn bi nya o ka chaŋ ti kula lala sɔŋ boori bili daadam kula ai yi ni lahi ninsalinim maa ka zali laawo daadama maa ka yɛn wula. N be ŋɔ ya ni boori bili n-nyɛ o. Ayi bɛ o laa ŋɔ ka yi niŋda ni n ku be ŋ-ŋɔ maa ka parim tia ka bɛ yaa ni di ni chɛ ka n chana ka na ka yi dani maa. M ba yi kana ti wum yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma o yɛli zamba la ni nya. Fa ŋ-ŋɔ bɛ ku niŋdi amiliya maa soli kaman bɛ yi na ku niŋ amiliya dundɔŋ ŋɔ ni kaman ti nya doo mini n ni guhiri o maa Naawuni ŋun daa yɛn vo ma golisi ŋun kpi ŋɔ ni ka o daa yɛn vo ma ka m mi ni na gbaari bɔbu laasabu ka yɛn wuhi ma ni di lan chɛ ka laa va nyuri boori bili maa kpɛra ka niŋ m maŋ wula ɛɛh ka daa di biɛra ɛɛh di biɛra. M biɛri din biɛri maa, a ni daa kpe jɛrigu jɛrigu maa yɛli ni ka o bin taagi hali kpe a ʒim ni maa, wula ka n daa yɛra? O to ku yuli ma example, ku zaŋmi li n-take ma example, nyam ni ku zaya shɛm ka ʒiya shɛm zaya ku yuli m ma. Fajima ka daa yɛn tuma M be n sua, yɛn sua ka n yɛra maa, m biɛri. M be n sua, ku yuli m ma ka yuli lala n boyfriend maa bra Ali maa ka yɛn wuhi ma ni ni man chɛl o ka nyɛ mini jɛrigu jɛrigi ŋali maa Zina ni yɛro Ali la avara o so man niŋ samli man chɛl n boyfriend maa ka yɛn gbubi a jɛrigu jɛrigu n enjoyira bee ka lala man chɛl o bee ka lala n tɛli ah hmm I wonder bra pun yɛli ma ni a jɛma ni a ku bɔrila ni ku kpɛ yili ŋɔ maa. Nyini, a ni yɛli ma ni n yim daa chɛri shɛm, a na ni lan yi o yili ŋɔ. Maa sɔɣiri, bɛ ku yɛli ni a sɔɣi ni mali o kpɛri na, duŋ ti zuɣu ni dɔni na ka a zaŋ o n-kpɛna. Nyini, chɛri sana na wula jɛrigu jɛrigu, ku chɛri sana tari bɔ yɛtɔɣa ka a yɛli shɛm maa. Hal ka ti nya maa ni m ba yi kuna ti wum lala yɛtɔɣa, so m ba yi kuna ti wum ni boori bi lala vanyuri lala shijin laɣira. M ba ni saɣi ti. M ba ni nya boori bila ka nya vanyura ka yɛl o yimna ti vɔmi ka o kɔŋ ma vɔbu. Din ka o yɛn baŋ ya ni o ka bukaata. Amaa ŋari ŋɔ yaa yɛn zaŋ o chaŋ ti ʒili. O kuli kana ti ʒini m ba tiŋ gba ka o yaagi o noli naai zuɣu n-guuri. Miri n na mali suɣili kaman mini o na diri fiila maa. Yɛtɔɣa shɛli ni yɛra ŋɔ maa, a ba a ku je yɛtɔɣa nyin chani m mini m boyfriend maa ka o yina ti vɔma. A mi bɔri ni problem niŋ dundɔŋ ŋɔ ni m beni. Naawuni zuɣu, nyin gbubi ma lala yɛtɔɣa maa, n-nyɛ nyaambab ni kuri o, n ku yɛl o, n ku yɛl o lala yɛtɔɣa maa. Fajima, to m pun na ni yɛla maa ka a yi bi wum. Fajima, yɛn ni yɛla maa m pun na ka a yi bi wum, chɛ ka n zo maa lan kana yi ŋɔ, to n daa nyɛ n sabila. Man yɛla mi ka a bi wum. Ɛɛ, to n daa nyɛ n sabila. Chɛ a yaa zo maa ka o napɔŋ lan nɔna yi ŋɔ. Tɔ, a ni bɛ nyin yɛlim ma ni a di ku tooi sabi. N yɛlimi bɔ? A yɛlim ma bɔ zuɣu? Wula? Wula zuɣu ka nir ku yɛn mali o biɛrigu ka di lan ka o bɛ n-nyɛ doo ka di biɛri o? A ni chɛ laɣiri jɛra jɛra maa ŋɔ n-yɛli di pɔŋ ŋɔ zina yɛtɔɣa maa pɔŋ ŋɔ ni ka ba jɛra jɛra ka a pun chɛ laɣira ka na yina dini ka ti chaŋ ti nya n daliri ka nyin wuhiri ma ni n ma dina chɛ ka o kana. A daliri o na kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni m pun na nyini a ni man yina ka vɔra ŋɔ a jɛra ni bi yɛn kara na dundɔŋ ŋɔ ni. La. A kura yɛn kara ti mini ti zaa pa yiŋ. N gabiri ma maa bɔ zuɣu. Nyini n gabira. A nya zina, o nyɛ zaashee, ka chɛ ka jɛrigu jɛrigu n-nyɛ o. A wum ya ni n daa mali jilima, bɛ ko man yɛn bo o, di ku be ka wula man yɛn bo o. Ahi, tɔri zuɣu ka n gba nya ŋun so ŋuni, nyini ka o so, nyini n-nyɛ nyini takaha diri zaŋ ti kpaŋ ŋmana la ka o so, o ku tooi so mani. O so a? Man so a n-tabili zina mini o daŋ zaa m-beni. Mani, man fa jima, man so a n-tabili zina ni o daŋ zaa. A bi mam mili, ni bi yɛla gba a bi mam mili. Kara di bi nyɛ ma n dɛli nyini kpaa fili ye nyini kpaa fili ma ma bɛ n vua ma ku tooi vua ma n dɛli nya nyini bi kpa ma ti zo paɣa ma bɛ n vua nyini bi kpa ma ka ti zo paɣa ka n nyɛ daliri ka di zabira oo ma ka n tuta ka so nyɛ n voomi to ma ka n gba doli n fa nyuri ma chɛ ma ka n doli n fa nyuri hali o ku puhi gba 5000 di mi mali a barika ni jɛrigu jɛrigu o ni tooi zaŋ ma yi niriba ni ka ŋun bɔŋɔ a daŋ ni o ni tooi kpɛ ba ni ʒe niriba ni. Zom zina. Zina nyɛla bɛ zɔrigu, zina ni bala maa. O yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Zina ni bala maa. Zina ni tooi wurim tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. Nyin dee ku zom zina, nyama zina yɛla to ti zomya zina. Zina bi deera, ti zomya zina. Zina bi wumda, ti zomya zina. Zina nyɛla ŋmana lana. Nyama zina maa bi sa o zuɣu, ma dini n-chɛ ka o bɔri vuri ŋɔ. Nyama zina maa bi saari o zuɣu, ma dini n-chɛ ka o jɛrigira. Munira a bi kpaŋ a maŋ. N nini daa taɣi a pam. Ka a ti be biɛhi shɛli polo a ni be maa, Munira, Munira, ka n yɛn bɔhi ka di ni beli ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛlimaŋli n-shiri nyɛ li. Farhan ka nyɛ n-dɔɣ o. Eh? Ya ka nyini n-dɔɣ o. O laabira ta. Ka nyini shiri dɔɣ o. O daa ka o yɛla ka a kana ni a ti bɔhi. Dina, a yi di dɔɣi Farhan, a ni booni yu shɛli maa, di naan ku yina a naŋgban kpilimbili ŋɔ ni. A bi viɛla. A bi viɛla. Mm. Nira. Nira. Di bɔhimi ni naaya. N kamni ni n ti yɛla, naaya yi bi Kpaŋ a maŋ na n zaɣa yi nya a zapiɛla yili ŋɔ din niŋ tom. M biɛli yi zɔra, man ni tooi gura n-tahi ti ʒili a yiŋ dundɔŋ. Bihi yɛba. Kpuɣim ma tahi yiŋa. Gurim ma. A beni ŋun yi pɔra. N ku tooi zaŋ ma tahi, n ku tooi guri ma tahi yiŋa. Nyin ni tooi guri ma tahi dom nyɛ mali kpiŋkpama ka bari saɣisi a waɣilim. Nyin ni tooi kpuɣi ma yi. A bɔri ba ni tooi zaŋ ma labi gooni ŋɔ. Bɔzuɣu o zuɣu tali ŋɔ maa ni lee yeli maa zuɣu bee yini bi mimi ni zom nyu. Bia maa ni yeli ŋɔ ka yɛn doli zilinli ŋɔ m-kpe n-fuli ni baŋ n-fuli ni din beni. So bi mi o mi. Ni wula? Ka jɛrilim. Yɛn zo n-tali ka jɛrilim. Ma di zaa yi bini. Yi daŋ ka di zaa di. A wuhiya ni Farhan nyɛla ti bini, amaa Zina ŋun jɛrilim ŋɔ A be bini. Zina jɛrilim ŋɔ Farhan zoontali ŋɔ yi bini, yi ba, o daa zommi ka naan dɔɣi. Naawuni ni bɔhi a ti ti. Naawuni o ni bɔhi a pam. Naan kpɛna yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni nti zuɣu zuɣu n yili ŋɔ. M baŋ yili ŋɔ daa m baŋ yili ŋɔ daashili shɛm. Ka ka sanyoo din yɛn yo bia maa ma, o gba yi di ʒiya. O naan taɣi o zom kaman a ni taɣi a jɛrigu n-je binshɛɣu din damdi o ŋɔ. Doole, kaman daa suug o saɣi duɣu yiŋ. Nyini, a kɔbili ni. A nyɛla. A kɔbili ni. A bee ʒila dakolim, kaman kana yihi o dakolim ni. Man bi kana paagi o yili ŋɔ. Bee m paɣila, m pa, m paɣila zom yili ŋɔ. Man bi paai binshɛɣu dundɔŋ ŋɔ ni. Kaman n yihi o. Ŋuni n-nyɛ ka o ku tooi ʒini o tooni n-je buɣim daaŋa ka o daa yi. Kpuɣ o duɣu pili ka yi, ka lala paɣa mi n-nyɛ mani. Mani ku ʒiya gbubi m bia ŋɔ, naɣila man nyɛ o zaashee. Ɛɛn, oi, a ku ti piri piri a ku tooi ka a ti yɛli ma lala yo. Ni yɛla. Nawula ni dɔɣi bia maa, piɛtɔ ka a dana ti salo bɛ liiga ka a dana. A kɔbili ni ka nir ku tooi ti bia maa tini. A jɛrim maa ka a zaŋ dɔɣ o ka di ŋun di lim di puuni. Man ŋun ku pubi o nini na ti bɔbili yi daŋ o ti tuugi o m-baŋ yi ni nya ninvuɣ shɛba. Dini n-nyɛ ti? Dini n-nyɛ ti? Dini din bi pa nya. Dini n-nyɛ ti? Ban daa yiŋa, ban daa daŋ zaa. Ban daa yiŋa, ban daa daŋ zaa. Munira. Ban daa yiŋa, ban daa daŋ zaa. Oi, a mini a bihi yɛn niŋ a barika din niŋ tom pam. Oi, oi, m ma naa ma naa n-deei suhigu. M ma naa. Domin naa man ni tooi yɛli ma muni a mini a bihi ku niŋ a faani ka di muɣisi ma. Amaa ka so ku chaŋ o chiŋ chiŋ. Mira, m ba yiŋ m-bɔŋɔ. Ka mi chaŋ lamlam kpɛni yili ŋɔ ka a chaŋ a chim chim. Munira, Yɛ m ba yiŋ dundɔŋ ni m-bɔŋɔ, m bi chaŋ chim chim na. N kana ni a ti yɛli ma noli. Nyin lee chaŋ a lamlam na. N kana ni a ti yɛli ma A wɔbigu ka o nɛma pam lana. A bia ŋɔ niri mi kpe yili, Naawuni zuɣu a kpe yili ŋɔ ti nya bia ŋɔ nɛma din niŋ a o kɔŋko shɛli din gari nɛma pihita. O malimi. Neenvo. Naa zuɣu o malimi. Neenfoma maa. O malimi. Yi zuɣu maa ni ku be, yi ni ku da jinjam gaŋ maa tooni liiga maa, yi na mi n-lan da nɛma tooni. Ka o mi li malibu. Ni ŋun nyɛ zom ka mi o nɛma paɣibu. Di bi so. Ka a ku ʒi ŋ-ŋɔ ka ku tooi lihi so bini. A tooi lihi a maŋmaŋ bini. La. Man kuli mila man dini. Man mila man dini. Ya yɛn jɛri ŋɔ maa, di bɛ yɛn yuui din libigiya. Din sani. Din yɛn jɛrigu ŋɔ, di kuli bɛ yɛn chaŋla shɛli din libigi ba. Ai, din libigi la. Ai, ʒiya ka a nya. Din libigi la nyini. Ʒiya ka a nya. Oi. Din libigi la nyini. Wai Munira, taɣim biɛhigu. Munira taɣim biɛhigu. Diri suɣulo n jɛm. Yaa taɣim biɛhigu. Kama ni tiya yaa taɣim biɛhigu ka bala naa zuɣu a ku nya a zapiɛla. Ai, a mini a biɛhi yi taɣim biɛhigu. Yili ŋɔ maa, m biɛri haayila yili ŋɔ taɣim. Ai, ŋɔ ya kaman haayimi. A biɛhi bi haai ti ma, man mi gba bi haai yili ŋɔ. Ti zaa yiŋa. A yiŋ ya? Yili ŋɔ. A zaŋ ya chɛma. Ti ni daŋ ni a tatibo di kani. Yo mi kula tooi nya n tatibo doo n nyɛ takahi yili ŋɔ. A chɛma. Zaɣ nyɛ bin kɔbiga a chɛ jɛrigu nini ni a bi baŋ n dɔɣi jɛrigu li ʒili a ni lee chɛligi. Ka ti bi paɣi Naawuni ni zooi ŋɔ. N yɛla yɛltɔɣa shɛli n bala. Ti paɣi Naawuni ni zooi n-tali ŋɔ. Ma ka ŋun bɔŋɔ ka zom ŋɔ maa yɛn nyɛla piligu, yi bi deei. Yi zoma dibayi m-be yi daŋ maa ni. Ka bɔɣa be shɛŋa a ŋmani tali maa n ku nyɛ ninsal ni kanna ŋɔ ka ku ŋmaligi ŋmaligi shɛli shɛli n kana ka ka kpaai kom maa ka n shɛha ni bɛ yaa ni kpɛli ŋmari la yɛn bɛ kama din shɛli ka kpaai kom maa saribu a bɔri noli ni pam a laasi ŋɔ ni ka mali tiri ma wula a yiŋ bɔŋɔ bee bɔɣa bɔra N yiŋ bɔŋɔ yaa ka n gari ya yili ŋɔ n yiŋ bɔŋɔ a bi maa di yɛn da pam wula ka n nyɛri ma ka paɣa. niŋdi shɛm naŋ zo laakin gba pala puhi ni niŋ yili ŋɔ man ka a nyɛta nyɛta paɣa eh koi koi n dɛri n dɛri koi naawuni eh Ni lala ka o ma ka o mini o ba bɔri jɛma ku wum o yɛltɔɣa shɛli N bɛri wula ka n daa kuli di daa ni niŋ ŋɔ ku yuli m piri ŋɔ maa example ŋɔ ku zali bɔ a nya o ni bɔ ka a nya o ni ka o ŋma zanzali ka gbubi gbariŋ loori maa n kara ti ŋmɛri ma ka paɣa Zom zina, zina nyɛla binzɔrigu, zina ni bala maa. O yi bi ʒiri saa, o lee ʒiri pɔhim. Zina ni bala maa, zina ni tooi wurim tiŋa, zina ni tooi ŋma daŋ. Nyin dee ku zom la zina. Nyama zina yɛla to ti zomya zina. Zina bi deera, ti zomya zina. Zina bi wumda, ti zomya zina. Zina nyɛla ŋmana lana. Nyama zina maa bi sa o zuɣu, ma dini n-chɛ ka o bɔri vuri ŋɔ. Nyama zina maa bi saari o zuɣu. Amaa gom ka lɔhi ma. Naanzuhi a ni niŋ a tapaɣisi ma gom ka lɔhi ma. Yi gbaagi ni bi chibi a gbali. Shee chɛ nyama, mali ni chɛbu chɛbu Nyini ka a maŋ crown n tooi ti maŋ Fatima crown Fa ŋɔ di zaa bi dirila n fiila mani n diri n maŋa ka a diri a maŋa ka ti ku yi nyam paɣaba ni ku be fa ŋɔ ni shɛm dɛli Ku nya paɣaba ni be shɛm nti chaŋ ti kpe ŋ-ŋali ŋɔ yɛla ni, ka o kana nti ŋme ma tapaɣa. Bɛ yi be fɔŋ ŋɔ ka nya ni diri maŋ ni di turi niriba shɛm ŋɔ, bɛ ku bi zaŋ li niŋ ma asarisi. Fatima wumma pahi suhiri o, A, n tuzo paɣa nya, a yɛtɔɣa diribu tu ni a gba galim ma la, a gba di bɔhiri ma ŋɔ. Bɔdi, Naawuni zuɣu, man daa nyɛ bia ŋɔ first day, man daa bi tɛhi ni lala daadam m-bala. Ka ka yi ku vihi ka bɔri paɣaba. Yi ku A di saha ni bo, man daa nyɛ o, man daa gari tim ko kaman tɔɣisa, a, kaman nyɛ o ʒiya. N na, din daa shɛhira nya man na ʒi m mi ni lala daadam.